Hvernig var húsakostur? Hann var ekki slæmur. Bæjardyr voru með litlu þili að framan. Hliðin á því var baðstofa með hálfvegg að framan og timburþili með fjörarúð og glugga. Hvernig var að búa í Víðidal? Það var oft mjög erfitt á veturna að búa í Víðidal. Allavega þegar það snjóaði mikið, af því að þá var erfitt að til dæmis finna vatnsspennuna. Það þurfti að merkja mikilvæga staði með staurum sem fundust. Bjó mikið af fólki í Lónsöræfunum? Það bjó ekki mikið af fólki á Lónsöræfunum, en í Víðidal bjuggu 11 yfir allt. Stefán Ólafsson var fyrstur til að flytjast þangað ásamt konu sinni Önnu. Þau Sigfús Jónsson og Ragnhildur Jónsdóttir fluttust í Víðidal ásamt syni sínum Jóni. Þau voru seinasta fólkið sem bjuggu í Víðidal. Heiðabýli. Það er bóndabær sem er lengst í burtu. Til dæmis dæmi heiðabýli á Íslandi eru Sænautsel, Rangalón, Netsel, Heiðasel, Víðihólar og Ármótasel. Fjallaveður. Það fundið forn fjallaveður á Austurlandi. Fjallaveðurinn var á milli Lóns og Fljótadals, bak við Hofsjökul og Þrándarjökul. Norðlendingar riðu þar, hjá Þorgeirsstaða og Klofnadalur. Norðlendingar fóru þennan veg þegar þeir fóru á sjó. No God! No God! Stefán Sterki Ólafsson úr Húsavík Eystri og Anna Guðmundsdóttir frá Aðalbóli í Hrafnkelsstað voru fyrsta fólkið sem fluttist í Víðidal. Þau fluttu þangað sumarið 1835. Þau höfðu farið þangað sem útilegufólk árið áður. Með þeim fluttu vinnukona og Smali. Þjóðsögur Sigfúsar Sigfússonar eru nokkrar. Stefán var rólegur og latur maður. Stefán var grunaður að hafa átt þátt í dauða Eiríks fyrrverandi manns hennar Önnu. Stefán gerði hverja vinnukonuna eftir aðra ólétta á bænum. Anna og Stefán bjuggu í Víðidal til 1840. Í þjóðsögum Sigfúsar segir svo þetta. Smali sá hjá þeim hafi verið var nú leiður og leti. Tortryggilegum atburði gróf Stefán hann hjá kofum. En síðar, þegar loks þau Stefán sáu sig engar fengið geta sér til aðstoðar og óhróður lát drengsins barst til byggða. Þá sáu þau sér nauðugan einn kost að flytja það. Höfðu þau beint drengsins með sér og létu jarða þau að Staðarfelli. Var engin rannsókn hafin út af hans snögga fráfalli. Það var árið 1840 að þau flosnuðu upp í Víðidal. Fór Anna þá Aðalbóli til dóttur sinnar en Stefán á Flækjum. Í munnlegri sögum frá 17. öld heyrum við af dölum í óbyggðum Íslands. Í þessum dölum gengur það sjálfala eða á böðum húðfólks, þróun virðist einlæg. Árni Bjónusson bent á og sett fram þá hugmynd að raunveruleg trú á fyrirbæri þjóðsagna hafi aldrei verið almenn. Hefur búin við fámennan hóp á meðan flestir hafi litið á svokallaðar þjóðtrúarsögur sem skemmtiefni. Fyrstu ábúendurnir voru Stefán Sterki Ólafsson frá Húsavík Eystri og Anna Guðmundsdóttir. Næsta kynslóð flutti inn árið 1847. Það er Þorsteinn Hinriksson frá Hrafnsá í Skógum. Kona hans Ólöf Nikulásdóttir ættuðu síðan með tvo kornunga syni sína og dóttir Ólafar á fermingsaldri. Settu staði í eyðisbæ Stefáns í 2 vetra. Það féll snjóflóð, Þorsteinn og drengir fórust en mæðgurnar komust af og höfðust í bæjarrústum í nokkrar vikur. Brutust eftir byggða og var bjargað. Minnisvarði í túninu Þorsteinn og drengina 2 þar sem talið að bærinn hafi staðið. Fjallatunga hin mikla milli Jökulsár í Lóni að austan og Skindildalsár að vestan eru hin öldunni Eskifjall, draga frá nafni Eskifelli, sem er yst í þessari fjallþyrpingum á nokkru einstaka sinni. Við Jökulsár eru farvegir Skindildalsár en þær falla saman út í söndunum næst byggðinni. Fjallið er afskaplega líkt stóri skál á hvolfi nær hringlaga. Það var búið á árunum 1836 til 1863 eða nær þriðjung aldarinnar. I wanna jam it with you.